Merhabalar. Hazır mıyız yeni bir videoya? Şimdi bugün bir konudan bahsedeceğim. Başlıkta gördüğünüz üzere. Artık bu saçımın buradan çıkmasını çok seviyorum. Son şu 5-10 senedir artık o kadar fazla görüyoruz ki işte aradığını bulmak, bir şey aramak, bir şey bulmak sürekli. İşte hayatın şöyle anlamını bulun, böyle anlamını bulun gibi gibi bir sürü şeyler yazılıp çiziliyor. Bunu aslında hepimiz aramızda konuşuyorduk her zaman. Yani bu yıllardır aramızda böyle toplandığımızda böyle konuştuğumuz bir şey. İşte hayatın anlamı ne? Ben neden dünyaya geldim? Veya sadece bu olmasa bile kafamızı yastığa koyuyoruz ya. O anda aklımıza düşünceler geliyor. İşte ben neden geldim? Neyi arıyorum? Neyi istiyorum? Vesaire vesaire. Bu tür şeyler aklımıza geliyor. İlk önce şuradan girmek istiyorum. 1. Kimse bir şey aramak veya bir şey bulmak zorunda değil bence. Şu anlamda söylüyorum. Doğduğumuzdan beri hep etraftan şöyle şeyler duyuyoruz ya. İşte ne istediğini bul, işte hayat amacını bul, şunu bul, bunu bul, şunu ara, bunu ara. Sürekli bunu duyuyoruz ya. Bir şey aramak veya bir şey bulmaya çalışmazsak sanki biz diğer insanlardan eksikmişiz gibi bir hissiyat oluşuyor insanlarda. Sanki değersizmişiz gibi, sanki her insan çok doluymuş da biz sanki boşmuşuz gibi. Çünkü sanki her insan arıyormuş da biz aramıyormuşuz gibi bir şey düşünülüyor. Küçüklüğümüzden beri bu dünyadaki her insan için geçerli. Ama demek istediğim şu ki eğer kendi isteğinizle aramak istemiyorsanız aramayın. Birinin baskısıyla veya bir şeyin baskısıyla hiçbir şey yapmak zorunda değiliz. O yüzden kimse çok büyük hedefler koymak zorunda değil. Hani herkese şöyle bir şey aşılanıyor. Çok büyük hedeflerin olsun, işte şu kadar büyük, işte şuraya çıkacağım, şöyle büyük adam olacağım, böyle büyük adam olacağım. Herkese böyle hedefler koysun ve herkes bu hedefleri işte hedefi yoksa da aramak zorunda, bulmak zorunda. Aradığınız çok büyük bir şey yoksa otomatik olarak şöyle hissediyorsunuz. Millet arıyor, millet buluyor, milletin çok fazla işte hedefi var, büyük amaçları var. Benim yoksa eğer ben bir şey aramıyorsam şu an güncelde o zaman ben diğer insanlara göre boşumdur. Böyle düşünüyorlar. Kimse bence hiçbir şey aramak zorunda değil. Tabii ki şöyle bir şey söyleyeyim. İlla ki insanız ve İnsanlığın süreci yani ölene kadar bir dönem bir şey aramak isteyeceğiz, diğer dönem bir şey aramak istemeyeceğiz. Sürekli bir şey aramak zorunda değiliz. Sürekli herkesin çok büyük hayalleri olmak zorunda değil. Kiminin hayalleri küçüktür, kimisi sadece bulunduğu anla mutludur. Kimisi sadece bulunduğu anla mutlu değildir. İlerisini düşünüyordur, olabilir. İkincisi de şu, bu diğerinden farklı. Bu aradığını bulma meselesinde şey diyenleri anlamıyorum. Ben ne aradığımı bilmiyorum. Kendinle ilgili şeyleri bilmeme olasılığı yok bence insanın. Karşında bir hayalet yok ki. Yani karşında soru sorup cevabını alamayacağın bir durum yok veya ulaşamayacağın bir insana soru sorup ondan cevap alamama gibi bir durumun yok. Senle zaten baş başasın. O yüzden aslında bence bana göre benim fikrim bence herkes cevabı biliyor. Bana öyle geliyor. Ne aradığımı bilmiyorum. Hayır. Bence ya bir şey aramıyorsun ya da evet arıyorsun, aramak istiyorsun ama cevabı vermek yemiyor. Bu olabilir mi? Şöyle bunun bence çözümü problem neyse o soruyu sormak. Bence herkes biliyor ama içten içe e, vereceği cevabı kabul etmek istemiyor ya da çoktan verdiği cevap istediği cevap değil.
içten içe. İşte insanlar hani şey diyorlar ya, işte bu dönemde insanlar ne yapacaklarını bilmiyor. Hayır. Hayır. Ya kendilerine soru sormuyorlar, ya sordukları sorunun cevabından korkuyorlar, ya da cevabı beğenmiyorlar. Kendi içlerinde yaşadıkları bir diyalogdan bahsediyorum. Bir hayalete soru sormuyoruz. Ulaşamadığımız bir kişiye soru sormuyoruz. Bir ünlüye DM'den bir ünlüye, yani Rihanna'ya DM'den soru sormuyoruz yani. Cevap kendimize soruyoruz. Yani en ulaşılabilir olduğumuz kişiye soruyoruz. İlla somut olarak görmek istiyorsanız da kağıdı kalemi önünüze alın, soruları yazın. Ne arıyorsanız. Hayat amacı mı arıyorsunuz? İş mi arıyorsunuz? Ne tür bir iş arıyorsunuz? Ne tür bir aşk arıyorsunuz? Yazın, ne tür bir insan arıyorsunuz? Herkes şu an cevabı çok iyi biliyor. Bunların işte hayatın anlamı ne, hayatın amacı ne, bizim amacımız ne? Bu sorularla mı mesela boğuşuyorsunuz? Yaz soruları, aklına gelen neyse yanına da cevabını yaz. Ama cevaptan korkma. Yok ya deyip şöyle bir şey yaşanabilir. İşte yazdınız ya soruyu, soru işaretini koydunuz, aklınıza bir cevap geldi. Ya yok ya deyip kağıdı kapatıp kenara koymayın. Cevabından korkuyorsunuz ya da cevabı hiç beğenmediniz. Ama hayat öyle işlemiyor. Sevmediğimizi kapatalım, hop kenara koyalım. Sonra hayat bize ne yapıyor? Ayrıca aradığını mesela şey görüyorum ya, mesela insanlarda aradığını bulmak için deniyor. Mesela yani aksiyon almak olarak söylüyorum. Yani mesela ne iş arıyorum? Ne iş istiyorum? Ne iş seviyorum? Deniyor, gidip deniyor, veya nasıl bir işte aşk istiyorum, nasıl bir arkadaşlık istiyorum, gidiyor deniyor. Ama bence bu insanı heder ediyor. Çok fazla şeyi deneyimlediğinde, yerde aşırı fazla seçeneği deneyimlediğinde iyice yıpranmış oluyor bence. Bana öyle geliyor. Bence deneyerek değil, kendimize soru sorarak ve cevaplarından korkmadan bu soruları kendimize cevaplayarak bence cevapları bulabiliriz. Bana öyle geliyor. Bu da belki yanlış olabilir. Bu düşüncem yanlış olabilir. Belki deneyerek daha iyidir. Yani istediğim işi arıyorum diyorsunuz mesela, ya da ben sevdiğim işi yapacağım diyorsunuz ve bunu deme lüksünüz var diyeyim. Neden böyle bir cümle kuruyorum? Çünkü hani bu dönemde tabii ki maddi sıkıntıları düşünerek yani sevdiği işi yapan çok insan yok. Ama demek istediğim diğer kısım. Yani mesela her şeyi yapabilecek bir imkanın var diyelim ve sevdiğin şeyi arıyorsun şu an, değil mi? Bir iş diyelim mesela. Ya şöyle, o işe girdim olmadı, bu işe girdim olmadı. Her girdiğin işte böyle şey, parçanı bırakıyorsun gibi. O işte istediğini bulamadığın için boşluktasın. Ondan tekrar başka bir işe atlıyorsun. Yine boşluktasın. Yine sövüyorsun. Yine başka bir işe atlıyorsun. Yine boşluktasın. Yine onun şurasını beğenmedin, onun burasını beğenmedin. Tam bir şey içine sinmiyor. Ve her birinde o kadar yorgun olarak çıkıyorsun ki. O yüzden yani bence çok denemek çok iyi bir şey mi? Sanmıyorum. Aynı dediğim şey ilişkilerde de öyle. Ben nasıl biri istediğimi bilmiyorum. Veya işte ben nasıl bir ilişki istediğimi bilmiyorum. Ya hadi şöyle bir şunu bir deneyeyim diye girdiğiniz şeylerde tam 12'den vurma olasılığınız çok çok düşük olacağı için boş hissedeceksiniz. Sen bir şeyler anlatacaksın. Diyeceksin ki şu şöyle, bu böyle. Ben böyle hissediyorum. Hislerin böyle olduğunu düşünüyorum. Düşüncelerin şöyle olduğunu düşünüyorum. Bilmem ne. Şu an sallıyorum yani. Karşı tarafta diyecek ki ya olur öyle ya. Yani olur. Olur ya. Yani bilemedim ben de şimdi. Böyle yapacak. Sana boş bakacak. Sen de ona boş bakacaksın.
Başına geleni anlatacaksın. Şöyle oldu, böyle oldu. Bilmem ne bir şey anlatacaksın. Karşı taraf diyecek ki geçer ya. O herkesin başına ya. Olur ya. Neyse şunu gel şunu yapalım. Bunu diyecek karşıdaki. Veya sen diyeceksin ki ben bu kelimenin şöyle bir anlama geldiğini düşünüyorum diyeceksin. Karşı tarafta diyecek ay ne kadar saçma ya, ilk defa senden duydum, insanlar öyle düşünmüyor ki falan filan. Yani şu an kafamda sallıyorum yani tamam. Şu an sallıyorum, demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi yani? Hani bir şey diyeceksin ve sen o duyguları, o hisleri anlatırken sana böyle bakacak. Boş bakacak yani. Ha öyledir herhalde yapacak sana. Yemeğinizi yemeye devam edeceksiniz. Televizyon, film izlemeye devam edeceksiniz. İşte ne bileyim atlı karaçaya binmeye devam edeceksiniz. Nereden aklıma geldi bilmiyorum. Demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Ama oturup konuştuğunuzda böyle boş bakacak size. Boş. Hissine boş bakacak. Düşüncene boş bakacak. Bu da benim beyin yapımı anlamıyor diyeceksin. Sonra başkasına geçeceksin. Onda da farklı bir boşluk yaşayacaksın. Sonra ondan da yorgun bir şekilde çıkacaksın. O ilişkiden de yorgun bir şekilde çıkacaksın. Ve şöyle bir şey var. Hani bir de insanda şey var ya, ya geçer. Geçer diyorsun, bir bakıyorsun. 3 sene geçmiş yani. Sen 3 senedir ona 5 senedir ona katlanıyorsun mesela yani. Gerçekten bu dediğim hani böyle soru sorup cevaplama, içimizde cevaplama olayı ne kadar basit gibi kulağa, ne kadar basit gibi gelse de o kadar basit değil ki insanlar sorunları bilmesine rağmen o cevabı kendine yakıştıramadığı için veya o cevabı bir şekilde istemediği için halının altına süpürüyor. Bakın hani soru sorun cevaplayın diyorum ya, basitmiş gibi dediğimin farkındayım, basit olmadığının da farkındayım. Ya bir insan 3, 4, 2, 1, işte 10 sene, 10 yıl neyse bir şeyi, bir sorunu göz ardı edebiliyorsa yani siz düşünün. Bunun zorluğunu, o cevaplamanın veya o cevabı kabul etmenin zorluğunu varın siz düşünün. Biliyorum zor ama bence kendi içimizde onu çözersek ben çoğu şeyin çözüleceğini düşünüyorum. Hani aradığını bulmak, istediğini bulmak diyorum ya. İstediğini bulsa da hani böyle şey olur ya, beğenmemezlik. Bu buna da dönüşebilir. Yani buna dönüşmemesi de çok çok önemli bir şey. Şöyle söyleyeyim, hayatta hiçbir şey %100 değil. Hayatta hiçbir şey %100 mükemmel değil. Ama aradığını bulmak derken, daha doğrusu arayacağımı veya istediğimi, çok istediğim şeyi bulayım derken eliniz boş da dönebilirsiniz. Yani bu şeye de kayabilir. En ufacık, en ufacıcık şeye bile takılırsanız eliniz boş da dönebilirsiniz. Bu buna da kayabilir. Yani çok mükemmelliyetçiliğe de kayabilir. Bunun da tabii ki de olmaması gerekiyor. Çünkü aklı, beyni olan her insan dünyadaki her şeyin %100 iyi olmadığını şu beyinciğine yazar diye düşünüyorum. O yüzden her şey gibi bunun da dengesini bulmamız gerekiyor. Bu kanalın ismini denge koymalıydım belki de. Gözlerim çok ağrıyor bilgisayara bakmaktan. Gözlerimi dinlendirip geldim. Benim diyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bakalım sonraki videolara artık ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Görüşmek üzere.